Idea di anochi di e documentario di human trafficking a cuminsa 6 aña pasa, ora cu un di nos miembronan, Cindy Wernet, a bishita un simposium. Y el a puntra su mes kico mas por haci, den e caso aki, over e topico di traficacion di hende. Hunto cu e board di Kiwanis Young Professionals approach Switch Foundation den e caso aki y traha un concepto pa un documentario den otro over e topico di human trafficking. Den Promesa Falso nos tambe ta splica y vooral nos kier pa mayornan yuda nos spread the message. E documentario ta hopi necesario pasobra no ta necesariamente cu bo ta bay cay victima di traficacion, pero cu nos tambe ta mustra kico ta intangibel, kico ta manipulacion, kico ta abuso psicologico, emocional, kico ta manipulacion, cosnan cu bo no por wak. Kier gradici cada un di e miembronan di Kiwanis Young Professional cu a duna nan aporte pa esaki. Un colaboracion extenso hunto cu Switch Foundation, hunto cu e fundador Paula Nar y full team. Tabata un proyecto hopi largo, hopi ora, pero awe nos tambe un proyecto cu siguramente ta bay impacta y haci un diferencia grandemente y enormemente pa nos comunidad di Aruba. Prome cu tur, nos ta bay lansa na Tele Aruba, diaranson 10 di october, 9 or 10 despues di Lotto.